وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا يوم عيد جعله الله للمسلمين فمن جمعه فليس وإن كان طيبا فليس منه عليكم بالسواك. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Puji serta syukur marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena atas limpahan rahmat-Nya lah pada siang ini kita diberikan berbagai nikmat, di antaranya nikmat iman Islam, sehat walafiat dan panjang umur, taufik hidayah, sehingga kita dapat bermuahajah serta dapat melaksanakan segala aktivitas, baik aktivitas duniawi maupun aktivitas ukhrawi. Mudah-mudahan segala amal ibadah yang kita kerjakan diberikan ganjaran oleh pahala oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan ridhonya. Tidak lupa salawat dan salam senantiasa tercurah kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan sahabatnya dan kita umatnya. Semoga kita yang hadir di masjid ini diperkenankan oleh Allah untuk mendapatkan syafaat dari beliau di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat Jumat yang kami hormati, wabil khusus Ketua Majelis Masjid At-Taufik Bapak Haji Irwan Tanjung, Bang pengurus lainnya ada Ustaz Manhuri, Bang Marul Hasan, Habib Alwi, dan para habaib, para satis, para hujjaj, para ulama dan umaro yang mohon maaf tidak dapat kami sebutkan namanya satu persatu, tetapi tidak mengurangi dan hormat dan takzim kami. Izinkan kami mewakili DKM Masjid At-Taufik untuk menyampaikan beberapa informasi dan maklumat. Maklumat yang pertama yaitu laporan keuangan Masjid At-Taufik dengan saldo awal sebesar Rp3.172.500. Pemasukan dari jamaah sholat Jumat minggu lalu melalui kotak amal, tromol dan tanggokan pada tanggal 14 November 2025 sejumlah Rp1.395.000. Kemudian ada infak jariah dari hamba Allah sebesar 200.000. Total penerimaan sebesar Rp4.767.500. Kemudian kami informasikan pengeluarannya untuk biaya peribadatan dan operasional masjid sebesar Rp1.425.000 dan saldo sampai dengan hari ini sejumlah Rp3.342.500. Maklumat yang kedua kami sampaikan para petugas Jumat pada hari ini, khatib dan imam Ustadz Dr. Hasan Thohibi, muazin Bapak Rahmat bin Haji Marullah, dan Bilal Bapak Nur Ali. Maklumat atau informasi yang ketiga, di Masjid At-Taufik diadakan pengajian rutin setiap Senin malam Selasa maghrib berjamaah yang dipimpin oleh guru kita Al-Mukarram Ustadz Haji Ahmad Sanusi. Untuk itu kami mengharapkan bagi jamaah yang mempunyai waktu luang untuk menghadiri acara tersebut. Dan kami informasikan subuh gabungan sekecamatan Keramat Jati akan diadakan di Musola Al-Mujahirin yang beralamat di Pucung 3. Kami himbau kepada jamaah sekalian agar merapatkan dan mengisi saf-saf di depan yang masih kosong, agar jamaah yang terlambat tidak melompati pundak-pundak. Kemudian juga kami mohon agar menonaktifkan handphone atau alat komunikasi lainnya, dan juga tidak berkata-kata atau berbicara pada saat khatib menyampaikan khutbahnya. Dan kepada anak-anak kami meminta untuk tidak bercanda, senda gurau,
sehingga mengganggu jamaah yang lain. Selanjutnya marilah sama-sama kita membaca suratul Fatihah dengan harapan agar kita dan keluarga kita di rumah senantiasa Allah berikan kesehatan, panjang umur, rezeki yang banyak, kemudian kemudahan dalam segala urusan, kuat iman dan Islam, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kita bacakan suratul Fatihah kepada para pewakaf serta dermawan yang telah menyumbangkan infak dan sedekahnya di masjid ini. Semoga Allah membalasnya dengan limpahan berkah di dunia ini dan mendapatkan pahala berlipat di akhirat nanti, yang akan dipimpin oleh guru kita Ustaz Zaman Huri. Hadirin jamaah salat Jumat yang kami hormati, demikianlah beberapa informasi dan maklumat yang dapat kami sampaikan. Bila ada tutur kata yang salah, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hazihi niyah wa li kulli niyatin salihah bil qabul bitamami sul wa jami'il ma'mul wa ila harutir rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumal Fatihah ila arwahi abaina wa abaikum wa ummahatina wa ummahatikum wa ajrani wa ajrin wa jaddatina wa jaddatikum wa li masyayikhina wa li masyayikhikum wa li qarabatina wa li qarabatikum wa li ahli baitina wa li baitikum wa li muallimina wa li muallikum mustazina wa li ustazikum wa ila ulamil amilin wal awliyai was salihin wal anbiya'i wal mursalin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra wal basirin, khususan ila arwah almarhum Taufik bin Thahir, almarhum Ayun binti Kara, almarhum Haji Marullah bin Haji Mat Amin, almarhum Haji Julizar bin Sultan Makmur, almarhum Ahmad bin Si'ah, almarhum Romla binti Murtala, almarhum Haji Alhab Tanjung bin Husain Tanjung, almarhum Haji Mia binti Kamal, almarhum Haji Didi Jamhuri bin Madasari, almarhum M Yusuf bin Simi, almarhumah Masna binti Ridwan, almarhum Haji Aisyah binti Haji Rakimun, almarhum Haji Marsudi bin Karsidi, almarhum Nani Royani bin Mabu, almarhum Abi Abdul Rashid bin Pace, almarhumah Umi Haji Igun binti Tinggul, almarhum Imam Jayadi bin Ridwan, almarhum Haji Samsu bin Madrahim, almarhum Haji Swati binti Jamal, almarhum Haji Suradi bin Samo, almarhum Suwardi bin Ersumo di Joyo, almarhum Martiani binti Hadi Suparto, almarhum Adi Priyono bin Suwardi, almarhumah Susilani Budi Pawesti binti Suwardi, almarhum Datuk Ibrahim bin Haji Husin, almarhum Haji Tasbin bin Ahmad, almarhum Yudi Arianta bin Ahmad Jayadi, almarhumah wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, ghafarallahu dzunubahum wa satara uyubahum wa ja'al jannata ma'wahum rahimahumullah wa radiyallahu anhumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Untuk Fatihah yang ketiga kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala bagi para penyumbang utamanya Jumat Berkah. Semoga Allah berikan ganti pahala yang berlipat ganda dan keberkahan dalam rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
حمدا طيبا مباركا فيه على كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الفضل ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل وأوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من سورة الفاتحة هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وعملا متقبلة إلى حوض حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وعشيرته من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحابة القربة رسول الله أجمعين والتابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من ذكرنا أسماءهم في الفاتحة من اجتمعنا هاهنا بسببهم اجعل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل نور يسعى ويطلع بين يديهم اللهم اجعله حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وبدان لهم من النار وبكاء لهم من النار ومن كل سوء وعذاب اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أجرهم من النار سالمين وأدخلهم الجنة آمنين اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة فريرون برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون لنا يا الله بسكرات الموت والنجاة من النار والعفو عن الحساب ربنا تقبل دعاءنا ربنا تقبل مقصودنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alal falah. Hayya alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Innaka la tuqlif. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul 'allam, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sayyidul anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil bararatil kiram. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala alaihi salatu wassalam, ittaqillaha summa kunt wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jum'ah Masjid Jami' At-Taufiq rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada saat ini kita masih diberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat sehat wal afiat, serta nikmat panjang umur. Sehingga dengan sisa-sisa umur kita yang masih ada ini, berkat hidayah dan inayah Allah Jualah, kita dapat berkumpul bersama-sama di Masjid At-Taufiq ini dalam rangka menunaikan kewajiban kita, yaitu sholat Jum'ah berjamaah. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, topik khutbah kita pada hari ini adalah rahmatun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa riqqatu qalbih, yaitu sifat kasih sayang Nabi dan kelembutan hatinya alaihi salatu wassalam. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita ketahui bahwa junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ke atas dunia ini adalah untuk menjadi rahmat semesta alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus engkau wahai Muhammad kecuali menjadi rahmat untuk semesta alam. Apa arti alam itu? Para jumhur mufassirin bersepakat
Dengan redaksi yang simpel, alam itu adalah kullu ma siwallah fahuwa alam. Semua yang selain Allah itu adalah alam. Jadi Nabi kita Muhammad SAW diutus untuk alam semesta ini, alamus sufla wa alamul ulia, baik alam langit, alam bumi serta isinya dan yang ada di dalam perut bumi. Maka Nabi kita Muhammad SAW menjadi rahmat, berkasih sayang kepada seluruh makhluk yang ada di atas permukaan bumi ini dan seluruhnya. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, secara umum dan khusus Nabi kita Muhammad SAW sebagaimana dikabarkan dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fabima rahmatin minallah lintalahum walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik." Maka dengan sebab rahmat Allah, baknya di sini adalah bak sababiyah, rahmat datangnya disebabkan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab rahmat Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersifat lemah lembut. Lintalahum walau kunta fadhan ghalidhal qalb, seandainya kamu berkeras hati dan juga bersifat kasar, lan faddu min haulik, pasti mereka, khususnya Nabi kita, para sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan lari dari sisi kamu. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentunya berkasih sayang mempunyai prioritas. Prioritas yang pertama tentunya kita sesama manusia yang perlu kita kasihani, kita sayangi dan kita hormati. Kemudian kepada binatang, kemudian selanjutnya kepada makhluk-makhluk yang lainnya. Kepada manusia sebagaimana tadi telah disebutkan dalam ayat suci Al-Quran, itu kepada para sahabat dan juga wabil khusus kepada keluarganya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu kana fi mihmanati ahlihi wa yu'awinuhum fil umuril baitiyah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena sifat kasih sayangnya, dia selalu membantu urusan rumah tangga, bekerja bersama keluarganya dalam urusan rumah tangga. Qad jaa Aswad qala sa'altu Aisyah radhiyallahu anha maka Nabi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi faqalat innahu fi mihnati ahlihi fa idza hadaratis shalah qama ila shalah wa makana Nabi sallallahu alaihi wasallam min jababiratir rijal bal kana katsiran ma kana yakhdimu nafsahu binafsihi alaihi salatu wassalam. Datang salah seorang sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Aswad. Dia bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apa yang dilakukan wahai Aisyah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah tangganya? Aisyah menjawab, dia selalu mengerjakan pekerjaan rumah tangga, membantu keluarganya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila datang sholat kemudian pergi melaksanakan sholat. Di dalam hadis lain dikatakan, wa huwa la ya'rifuha wa hiya la ta'rifuhu. Kalau sudah datang waktu sholat, ditinggalkan semua pekerjaan rumah tangga, ditinggalkan semua urusan dunia. Seakan-akan Nabi tidak kenal Aisyah, Aisyah pun tidak kenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena menuju kepada Tuhannya pencipta alam semesta ini. Dan Nabi bukan termasuk orang yang sombong, yang congkak dan angkuh. Tetap bahkan Nabi kebanyakan selalu mengerjakan pekerjaannya, menghadamkan dirinya sendiri, self service. Selalu melakukan pekerjaan, kebanyakannya adalah melakukan pekerjaan untuk dirinya sendiri, tidak minta dibantu kepada orang lain. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala,
Di dalam hadis lain dalam Musnad Imam Ahmad dikatakan kana yukhayyitu thawbahu wa yakhsifu na'lahu. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia menjahit bajunya sendiri dan menambal sendalnya. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sampai di sini kita memahami bahwa jangan sampai kita mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam persis atau serupa apa yang dia laksanakan. Mengikuti sunnah Nabi bukan harus persis apa yang harus dilakukan oleh Nabi kemudian kita lakukannya. Habis kita mendengar khutbah ini, kita pulang ke rumah, kita cari baju kita, ada yang sobek atau tidak. Kemudian kalau ada kita tambal, kalau tidak ada kita sobek. Kita cari sendal kita, sepatu kita, kalau ada kita tambal, kalau tidak kita putuskan. Bukan begitu mengikuti sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah kadang-kadang di tengah masyarakat, apabila kita mengerjakan sesuatu perbuatan diminta mana dalilnya, Nabi kerjakan apa tidak. Kalau Nabi tidak kerjakan itu hukumnya haram, maka tidak begitu. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir adalah kita kasih sayang kepada binatang. Dalam sebuah hadis ada seorang wanita masuk neraka karena kucing, masuk surga karena anjing. Masuk neraka karena kucing. Kana timra'atu dakhalatin nar imra'atu fi hirratin rabatatha walam tada'ha walam litakula min hasyaisil ard. Seorang wanita masuk ke dalam neraka disebabkan karena kucing. Fi hirratin, fi juga di sini bimana ba sababiyah, disebabkan karena dia mengikat kucing, tidak diberi makan, tidak dilepas untuk memakan makanan yang ada di permukaan bumi ini. Begitulah kalau orang tidak mempunyai kasih sayang walaupun kepada binatang, maka Islam sangat keras menghukumnya. Dan sebaliknya ada seorang anam ro'atan bagaya yatifu ilal ard wa yara kalban yatifu fi bi'rin fi yaumin harin fawaqa fi qalbihi rahmah, maka fawaqa'at fi qalbihi rahmah fawaqa'a khuffaha summa kharaja fa saqaha faghafarahu Allahu laha bihi. Ada seorang wanita melihat anjing, seorang wanita pelacur, dia mau tobat, dia pergi, tidak kemana dia mau pergi untuk bertobat, keliling-keliling masuk kampung keluar kampung. Kemudian pada satu saat dia melihat seekor anjing di dalam, pada waktu hari yang terik matahari yang sangat panas, muter-muter di sekitar sumur. Kemudian jatuhlah dalam hatinya sifat kasih sayang, sifat rahmatnya. Kemudian dia turun, dia lepaskan khufnya, yaitu sepatu khuf, dia lepas, kemudian diambil air, kemudian dia naik, dia minumkan anjing tersebut. Kemudian faghfarallahu laha bihi, kemudian Allah mengampuni dosa pelacur itu bihi, dengan sebab meminumkan anjing. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana saya katakan, mengikut sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan berarti kita harus persis, bukan berarti kalau minta ampun harus kita menjadi pelacur, kemudian kita mencari anjing, kita minumkan air untuk anjing tersebut. Tidak seperti itu. Maka yang mana apa saja yang kita lakukan di atas dunia ini yang bersifat kasih sayang kepada makhluk, maka itu adalah sudah kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak harus persis. Iza kanatir rahmatu bikalbin yataghfiru dzunubal baghaya fa kaifa iza ar-rahma bil insan bil bashar. Apabila kasih sayang kepada anjing saja menyebabkan wanita pelacur masuk ke dalam surga, bagaimana kalau kita berkasih sayang kepada manusia? Akan terjadi tasna'ul ajaib, akan terjadi suatu keanehan-keanehan. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, barangkali khutbah kita sampai pada kalimat ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kepada kita rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya kepada kita sekalian, sehingga kita selalu berada di jalan Allah Subhanahu wa taala
dan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Asyhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh imamul mujahidin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabati ajma'in. Wardallahumma an arba'atil khulafa'ir rasyidin sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa ala baqiyati sahabati wa tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa nahnu ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin amin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat wa yaqdi al hajat wa yakafi al muhimmat irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kaffir anhumus sayiat wa adkhilhumul jannata ma'al aba'i wal awliya'i wal ummahat. Allahumma ansuril islam wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansuril islam wal muslimina fi Palestin wa dammir a'daka a'da'ad-din minal yahudiyyin suyu'iyyin al mu'taddin al zalimin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din wa shattit shamlahum wa farriq jam'ahum wa aqlil adadahum wa baddid diyarahum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya sattar ya qahhar ya jabbar ya rabbal alamin. Ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي الصلاة إلى الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sawu subuhakum fi tasawwatun tamam shalah sudul poraju hadzal manaqib yarhamakumullah. Luruskan dan rapatkan barisannya. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillah wasif. Salatu wa nusuki Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadzakkir in nafa'atiz dzikra sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqal ladzi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadza lafi as-suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Ya Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma
بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات المقدسة يا نبي أشهد أن لا إله إلا الله اللهم صل اللهم اغفر لي ما قدم لا يكبر الظلم إلا أنت اللهم اغفر لي ما قدم وأخر أنت المقدم وأنت المؤخر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا يسمعك عليه رجال من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين والآمنين والأموات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ilahi lastul firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahim fa'abli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azim. Ilahi lastul firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahim fa'abli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azim. Ilahi lastul firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahim fa'abli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azim. Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahim fa'abli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azim. Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahim fa'abli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azim. Amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Lakal hamdu ya maulana ya ma'bud. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala tabarak wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa ilahana lakal hamdu wa lakal mannu wa lakal fadlu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat wa yaqdi al hajat wa yakfi al muhimmat irfa' lahum darajat wa dha'if lahum al hasanat wa kaffir anhum as-sayyi'at wa jannata ma'al aba'i wal awliya wal ummahat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
اللهم بارك لنا في أولادنا ولا تضرهم وفيكم لطاعتك وارزقنا برهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا فإنك الغافرين وارحمنا فإنك الراحمين وانصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وارزقنا فإنك الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خلق سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على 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 محمد وعلى آله وصحبه